adai, lĕ met khua wam dôn ƀôn sang, lĕ ƀing găp khăp iêng. Anai jing mlan 12 thŭn 2025 laih. Ƀiă đa anăk Đêga ala dăp ngư drei ka mâo jing sa ôh. Snăn tui si kâo ƀuh hlăm hdruôm hră 1 Kôrintô dêh 12, êlan 20 ñu lač: Sa asei mlei ƀiădah lu kơdriêk. Snăn asei mlei drei anăk Đêga ala dăp ngư. Hlăm kơdriêk drei anăn, msĕ si đa dôk hlăm čar Campuchia, đa dôk hlăm čar Thái, đa dôk Canada, đa tiểu bang anai tiểu bang dih, đa lĕ lu čar mkăn. Ƀiădah hlăm Yakơ ñu lač đăm yap mthê mthê ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei guh kơang. Snăn hlăm hră Galati dêh 3 êlan 28 ñu čih snei: Amâo yap mnuih mthê ôh, phung Yuđa hŏng phung Grek, phung hlŭn hŏng phung êngiê, phung êkei hŏng phung mniê, kyuadah jih jang diih jing leh sa hlăm Krist. Snăn ayŏng amai adei, kâo čiăng iâu mthưr kơ ƀuôn sang Đêga drei ala dăp ngư drei dôk tar ƀar lăn ala anei, wơ̆t kơ Thái Lan anei, wơ̆t kơ čar Mi dih lu tiểu bang Canada, leh lu čar mkăn wơ̆t kơ tar lăn ala dăp ngư Tây Nguyên snăn mơh. Brei drei jing sa. Phung roh drei amâo djŏ ayŏng adei djuê ana drei ôh, phung roh drei, phung kơnuk kơna cộng sản anei. Snăn jih drei ngă hlăm thŭn 2026 tơ anăp anei. Brei jih jang djuê ana drei dôk ti ala čar Mi phung akŏ akŏ anăn brei mŭt jing sa. Msĕ si sa boh sang anăn, ñu mâo kmeh, ñu mâo yông, ñu mâo da. Snăn klei đe dui anăn, ñu lač anăn hrăt hĕ amâo mâo jing hơjê, hrăt gê amâo mâo jing sang, hrăt hlang amâo jing ôh, ñu lač pơ̆k. Snăn yơh čô mniê čô êkei amâo mâo lar ôh, ñu mâo mniê mâo êkei tơdah Aê Diê hrih leh. Si ngă anăk Đêga ala dăp ngư drei dôk yap mthê nanao snăn. Đa lač kâo Jrai, đa lač kâo Đê, đa lač kâo tơnei sơdih. Hlăm jih jang anăn găp djuê ana drei anăn ñu mâo 30 tŭm djuê ana. Ƀiădah ka mâo thống nhất ôh, jăn pia jing sa ôh. Leh anăn pơnik ñu phung dôk jưh đăp ti ala Thái Lan anei. Bŏ hŏng klei knap, dleh dlan knap mñai. Ƀiădah ayŏng adei drei hlăm čar Mi dih, amâo mâo klei kah mbha ôh, jăn pia chia sẻ ôh. Mâo klei gŭm ru ôh. Snăn hlăm hdruôm hră ñu lač snăn klei đăo drei mâo leh, klei čang hmăng drei mâo leh, ƀiădah klei khăp drei ka mâo. Snăn hlăm 1 Yôhan dêh 4 êlan 8 ñu čih. Ñu lač, snei ñu lač, hlăm klei Yuăn amâodah klei Đê ñu lač: Aê Diê jing klei khăp. Hlei pô amâo khăp ôh, ñu amâo thâo kral Aê Diê ôh. Snăn hlăm ƀăng êgei drei đăo mâo Aê Diê. Leh hlăm Aê Diê klei mĭn amâo mâo ôh, tui si hlăm Yakơ dêh 2 êlan 14. Ơ ayŏng amai adei, tơdah sa čô lač ñu mâo klei đăo, ƀiădah amâo mâo bruă ƀiădah ôh, klei đăo anăn dưi bi mtlaih ñu mơ̆? Ñu amâo dưi bi mtlaih ñu ôh. Snăn yơh anăk Đêga drei anei, Yuăn pia anăn drei, Đê pia amâodah Yuăn pia drei, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ lĕ hlăm klei soh, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ drei ñu pia anăn amâo mâo phát triển ôh. Kyua ngă drei yap mthê mthê. Ih ƀuh Yuăn, drei ƀu mni ôh Yuăn. Yuăn dôk lu čar tơ lăn ala anei. Djŏp čar ñu dôk. Ñu jing sa. Ih ƀuh Yuăn. Ñu amâo jing dua ôh. Lu mnuih ñu pia asei mlei mthê ƀiădah klei mĭn jing sa. Snăn anei ai arăng pia anăn Aê Diê ñu mâo tlâo čô yang. Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Yang Mngăt Jăk leh tlâo čô jing sa, Yuăn pia ba ngôi. Ñu jing sa. Sa klei mĭn, sa klei ngă, sa klei čiăng. Amâo djŏ ôh sĕ djuê ana drei anăn. Čiăng djuê ana drei pô pĭn kơh, drei khăp, drei čiăng, drei ru, drei iêng, drei ui. Djuê ana mkăn amâo čiăng ôh. Snăn đa đa ayŏng adei hriê ti Thái Lan anei, tơtlaih leh klei tŭ juă ngă sat ti ala dăp ngư dih, klei krư̆ kđăl. Ƀiădah anei hĭn mâo klei tŭ juă ngă sat ti ala dăp ngư dih, drei amâo mâo sŏng blŭ đĭ ôh. Thậm chí anei hĭn klei kâo hmư̆ ayŏng anei adei dih lač anăn. Hlăm čĭ ñu pia anăn Đêga amâo dưi lač ôh, Đêga anei huĭ snăk. Si ngă mơ̆ng huĭ. Ih mơ̆ mâo mơ̆ ih dưi mơ̆ hơdip nŏng lar hă? Jih jang mnuih drei anăn. Tui si hlăm hdruôm hră ñu čih. Yôp kdrêč 34 êlan 15 ñu lač. Jih jang anak mnuih kđeh ti dlông lông lăn anei, sa hrơi adei ñu mŭt sa ƀăng, ñu lĕ sa ƀăng. Snăn ayŏng adei djuê ana drei, si ngă drei hơdip ti dlông lông lăn anei, drei mâo klei khăp. Drei mâo klei ru. Drei mâo klei hơiêng. Ơi, djuê ana drei mâo klei pap. Kơ yua dah 50 thŭn êgao leh ayŏng amai adei. Anak Đêga drei ka mâo jing klei jing sa ôh. Klei blŭ ênưih đuč, klei ngă klei snăk. Snăn brei ngă tui, tui si hlăm hdruôm hră Yakơ dêh 2 êlan 22 ñu lač. Klei đăo nao mbĭt hŏng klei ngă. Wơ̆t êlan 24 msĕ mơh ñu lač. Snăn kâo čiăng dlăng ƀiă hlăm klei Aê Diê blŭ. Kâo amâo djŏ pô mtô, kĭn djŏ khua pô mtô, Yakơ kơđĕč 2 êlan 24 čih snei. Snăn bi ih ƀuh arăng mâo klei yap kpă hŏng bruă, hŏng bruă. Amâo djŏ knŏng hŏng klei đăo ôh. Hŏng bruă ngă. Snăn brei ih ngă wĕ bruă ih. Snăn yơh hlăm hdruôm hră Mathiơ kơđĕč 7 êlan 21, ñu laĭ snei klă. Ñu laĭ klă kơ jih jang djuai ania drei, kơđĕč 7 êlan 21. Amâo djŏ ôh grăp čô hlei pô lač kơ kâo, Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, srăng mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Ƀiădah knŏng hlei pô ngă tui si Ama kâo hlăm adiê čiăng. Tơdah ih đăo, ih amâo mâo klei khăp ôh, jing ai mang đôč. Hlăm Yakơ ñu čih klă sĭt kơ jih jang djuai ania drei. Yôhan, sorry. Hlăm 1 Yôhan kơđĕč 4 êlan 8, 1 Yôhan kơđĕč 4 êlan 8 ñu čih. Hlei pô amâo khăp, amâo thâo kral Aê Diê ôh, kyuadah Aê Diê jing klei khăp. Snăn kơđĕč 4 êlan kơđĕč 5, drei ƀuh, Rôm kơđĕč 5 êlan 8 msĕ mơh ñu čih. Anei ñu čih Rôm anei. Rôm kơđĕč 5 êlan 8. Ƀiădah Aê Diê bi êdah klei ñu khăp kơ drei. Snei, êjai drei ăt jing mnuih soh, Krist djiê kyua drei. Ƀiădah anăn kơ ƀuh ayŏng adei drei anăn drei djiê kyua bruă knuă đôč. Drei amâo djiê ôh kơ djuê ana drei. Ƀiădah drei ƀuh ayŏng adei drei ti čar Việt Nam dih. Thŭn 2001, 2004, 2007, mơ̆ng 2010. Lu ayŏng adei drei nao krư̆ kơ klei ur driâo, kơ klei čang mâo klei tăp mđơr. Yuăn pia ôn hòa. Ƀing nao krư̆ kơđăl. Laih anŭn sĭt ngă mơ̆ mơ̆ ayŏng anai adei dih, mơit nao asăp prăk biang. Sai huă djam ƀơ̆ng hai mơ̆ mơ̆. Mơ̆ mơ̆ hai ayŏng adei dŏ tơ čar Mi dih. Yơm thưr, phung mă bruă kơnuk kơna Mi anŭn, đa lĕ về nhân quyền, đa về lĕ tôn giáo, đa về quyền con người anŭn, ñu pia anŭn čuă sưn mưn tlang ti anŏ trại giam, ñu pia anŭn sĕ ti anŏ Thanh Hóa. Mơdah tơ anai tơ dih, lu anŏ, mơ̆. Snăn Yuăn čang ngă ih ƀuh Yuăn. Găp ñu ti Việt Nam dih, mâo tơlơi ñu pia anŭn sa ai rơmbit, nao krư̆ kơđăl ñu dưi nao čuă, ñu jao pơkŏn nao čuă. Arăng tập trung kơ bruă. Amâo ƀuh ôh, amâo djŏp tập trung ôh bruă thâo ƀuh anai. Tui si kâo ƀuh hlăm Kôrintô ñu čih. 1 Kôrintô, kơdrêč 4 êlan 18 ai ñu. Ñu čih snei. 1 Kôrintô, kơdrêč 4 êlan 18. Sorry. Ñu čih hlăm Kôrintô mơh. Yua laih ñu Kôrintô kơdrêč 4 êlan 28 ñu čih. Ñu laĭ amai amâo dlăng ôh, ih Pôl čih mơit, mơnơ̆ng amâo dưi ƀuh, amai dlăng mơnơ̆ng amâo dưi ƀuh dih ôh. Snăn ih dlăng ană klei anŏ ta ƀuh, tức là trước mắt ih anai prăk biang, đôla, ngăn drăp. Ƀĕ amâo dlăng ôh. Ñu pia tơ anăp tương lai, ñu tui anŭn jing anŏ amâo ƀuh ôh, sĭ si lŏn čar drei. Snăn sĭt tui. Yuăn laĭ anŭn drei săn asei mlei. Drei anai kơ yua čang pioh kơ ană kơ čô drei adai. Anŭn yơh, ñu pia mông anai jing msĕ si kâo čang yơm thưr djuai ana drei anŭn. Ti ala čar Mi lĕ, kơ lĕ mă ta jih jang tar ƀar lŏn ala anai čang brei djuai ana drei ding sa bĕ. Đăm jing dua tlâo ôh. Phung roh drei mơ̆ djŏ, phung roh drei mơ̆ djŏ, phung drei ôh, phung roh drei, phung ñu pia anŭn, phung yang sat dih. Ñu čih lăm hdruôm hră ñu laĭ. Snăn anai phung roh drei, phung kiă kriê lŏn ala mơtit anai. Mơ̆ djŏ sa čar ôh. Drei dŏ tơ ala čar dăp ngư dih, drei ngă, drei hlŭn kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hlơi pô kiă kriê, phung kơnuk kơna Cộng sản kiă kriê. Drei dŏ tơgŭ tơlơi phiăn ñu. Drei ñu kơtư̆ juă kơ tơlơi blư̆ mnia, sĭ mnia, boh kroh, kơphê kơsu, ƀe mơtai. Drei ñu pia kơtơr. Ih ƀuh mơ̆. Anăk Đêga drei mơ̆ mă. Tơlơi đĭ kơyar mơdrŏng sah, msĕ si ayŏng adơi drei dŏ ƀơi Mi dih. Ayŏng adơi drei dŏ ƀơi Mi dih, dŏ tơ čar arăng ƀiădah hmâo dêh. Ñu pia dêh, drei pia anŭn xe con, Yuăn pia xe con. Drei pia dêh pui anŭn. Ƀơi ƀuôn sang drei mơ̆ mă hă. Hmâo dêh pui snăn mơ̆ mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Snăn yơh, drei dôk truh tơdih leh anăn drei Yuăn pia đấu tranh. Kơ klei anei, yua drei ôh một cây làm chẳng Yuăn, nên non Yuăn lĕ ba cây chụm lại thành hòn. Brei jih jang drei anăn brei đấu tranh. Sa ai rơbit. Čang brei kơnuk kơna cộng sản brei ñu dlưh hĕ chế độ ñu anei. Čang brei mâo chế độ mrâo, leh anăn čang brei mâo klei hdĭp khul hơjăn. Ti ƀuôn ala, ƀuôn, msĕ si ƀuôn Đêga drei ti ala Ƀuôn Thuột tih. Lu pô klei ktư̆ juă ngă sat mă hmam dê kôi anei dih. Msĕ si hlăm hdruôm hră ñu čih anăn Mika anăn. Hoặc là Michê anăn. Kơnĭt 2 êlan 2 anăn ti ƀuh. Ƀiădah klei Êđê anăn ñu ƀu čang klă rơ̆ răk. Hlei pô juăt klei Êđê anăn ñu thâo. Ƀiădah ka juăt klei Êđê anăn msĕ si ka thâo ôh. Ñu čih snei anei. Diñu tluh kơ hma leh anăn plah mă hĕ. Diñu tluh kơ sang leh anăn mă hĕ. Diñu tlĕ sang sa čô êkei leh anăn plah mă ngăn dưn gơ̆. Ƀiădah hlăm klei Yuăn, ñu čih klă sĭt hlăm klei Yuăn. Kâo răk hlăm klei Yuăn ayŏng adei drei hmư̆ ƀiă. Snei ñu jak, ñu hlăm klei Yuăn ñu čih. Hlăm hră Mika anei, kơnĭt 2 lŏ anăn. Khi các ngươi thèm đồng ruộng nào, ñu lač, thì các ngươi tìm mọi cách cướp lấy, ñu lač. Khi các ngươi tham muốn nhà của ai, thì các ngươi dùng bạo lực tước đoạt. Các ngươi áp bức chủ nhà lẫn người nhà để cướp, để cưỡng chiếm, ñu lač, nhà cửa sản nghiệp họ. Cưỡng chiếm tức là cưỡng chế, anei hĭn ñu yua bằng cưỡng chế. Tơ anôk ñu ƀuh hma ih jak, lăn ih jak, sang ih jak, ană boh kroh ih jak, ñu nao cưỡng chế mă yơh. Ñu yua hlăm khăn ling, ñu yua hlăm Công giáo ñu. Si ngă ñu ngă lăn leh, ñu pha găp ñu ƀơ̆ng. Snăn ñu lač anăn ngă kơ ƀuôn sang mơ̆, ñu ngă kơ ñu pô, ngă kơ gia đình ñu pô. Snăn kâo klei pap, tŏk kơdrăk lu đei. Snăn mông anei mơdưh mơdai mơh, lač čih lĕ mơh. Kâo ayŏng adei drei rôm bi mguôp hlăm klei blŭ anei. Iâu mthưr ƀuôn sang drei jing sa ai rơmbit. Đăm yap thêm thế tui si hlăm Galati ñu čih kơnĭt 3 êlan 28 ôh. Ñu čih klă leh drei đăm yap thêm thế ôh. Hlăm Yakơ ñu lač mơ̆ đăm yap thêm thế ôh, jai ti ih tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei kơkuh ang, sĭt tơ yap thêm.